lithi ilizwi likaThixo ufike wadiliza udonga lobumpi. Nxa ediliza oludonga uzophelisa lemikhuba yomona, ngoba nathi umuntu wamkela uYesu akaphinda abe nomona, akaphinda abe nenzonda. Hayi into ayinikweyo kuthiwe uthando. Uthando lukaThixo lufumbatha ubunye. Awukuthi awumthandi ke noba ngumakhelwane wakho uzomfuma uzobamnye naye kanjani, ngoba umfuni nje. Into yenza uyamonela kwezinto anazo. Bayibonge Nkosi. Amen. Hlalani kakuhle bantwana bakaThixo. Nimoyi kuThixo. Bazalwane, ibuhlungu lento ngoba uThixo kanyane esilanda kuthiwa yena uThixo ushumayeze aba bakufisha nabakude wasidibanisa. Sathi ngelixesha abantu benga angathi amaJuda akholwe uqala akabalwa. Kodwa azabhekaniswa nathi ngexesha elinye sangabantwana bakaThixo. Kuthiwa ke ngusaditya ngawo intoni umnqamlelo. Ewe. Yilento lokuthiwa lingaphalalanga igazi kange kubekho ukuxolelwa kwesono. Amen. Ngexesha igazi lingaphalalanga abazalwane behamba naye, abapostoli behamba naye, ndithi izono zabo zikubo. Ngoba alikaphalali intoni igazi ukuze abantu baThixo baxolelwe intoni izono. Injalo mntakwethu. Ngoba lilo libantu baThixo lixolela izono ligazi lakho uYesu. So kumele into yoba ke ngoku ubani abantu baThixo angalenzi into engayante igazi lakhe uThixo. Sifelwe bazalwane. Futhi kuyinhlahla uba ubani akholwe. Unelami. Cha ungakholwa kunelisho. Ngoba kuthiwa uThixo xa ethetha athi akekho umuntu ozeze kumi ndingathanga ndimtsale. Okuthi ufuna umuntu athiweni atsalwe nguThixo. Maye engatsalwa nguThixo uzawubonakala. Endibazalwane njengoba uThixo xa ehamba abantu baThixo uyatyala. Mayityala phansi imini abantu baThixo kufanele ngenye imini makakaye ngokomzekelo. Xa efika pha uhamba nabafundi bakhe. Kufumaneka phaya abantu baThixo xa bebona abafundi babona phaya kuyingqolowa nomdiza. Azayilumkela uba ubani bazabe ngumdiza. Ewe. Ngoba uYesu betyale ntoni? Ingqolowa. Thina simbe ukabani? kaThixo. Ngoba kuthiwa phaya nxa bebona babafundi bakhe babona ngoku ayiseyiyo ingqolowa yodwa. Bathi abafundi Nkosi ubungatyalanga ingqolowa yodwa na apha uvelaphi umdiza? Lutshaba. Ithi impendulo ngumuntu otheni olutshaba lo wenze lento. Ewe. Ufikile ngobusuku. Wavele watshala enye imbewu apha. Hayi ake niyeke kodwa. Ikhule yonke. Kodwa into esawuyenza xa kuvunwayo sawuqala apha kuyo. Yabona ngexesha wamabe umnga ndithi uzawuqala apha kubo. Umdizi. Amen. Uzawumana ubotha umdizi uphoswa ngaphandle ngoba kuthiweni yiyekeni ikhule yombini. Xa kufika ixesha lokuvuna sizawuqala apha engqoloweni. Siyibuthi bezithuba. Sakugqiba siyiphosa sizawuqala apha enantsikeni kumdiza. Siwubophe bezithuba. Siwuphose emlilweni. Sakugqiba sifune ntoni? Ingqolowa. Ifakwe kovimba. Bayibonge Nkosi. Amen. Alumke umuntu abe ngumdizi. Kodwa uhambe idistance awoyike nemali leyo umyeni akho uhambe ngayo. Uhluphekele nayo. Kukho izidingo engezigenziwanga. Ngoba sifuna ukuba simamele uThixo xa ethetha ngabazalwane. Kodwa ngoba ukhoyo uthi namsenziwa naye ngiyamva nje ungubo luyasingcolela.
lento ingenziwa bazalwana kumpostoli uPawulos bamtshixizela amazinyo wathi uThixo Pawulos phuma ungxame kule ndawo uhambe ndiza kuthuma kwinhlanga ezikude ngoba abanye bakufe abanye bakufa ngakuthuma kwinhlanga ezikude ngama uphuma apha